hopung sapung watui waimang purang nokla kisi tongna phan bejalang suka ayang thangna himna purono lama pek sawoi ekdom hopung sapung watui wabung ke bati da tui bator tongsi akai suka watui bai. Hello everyone, good morning. Along bis tangwa tisa video ketal tu behind hari fai proka hingke watui ni bagai tok rok bono krime baga tok ekdom kokre kok bang ngi tong bai khang khang no bisingo la drui ma tong kha hingke ang tabu ora asu ko tong sakte sakawa hingke nong ta singo pulau furoka mo haimani ang tabu tam khai tong himalaya non kisa phunagi rwana yakung bela yakung saman bagai hingka ke kaisa blayo hoki ruoi ke abno khawoi nge tisa sako gam saroi amte kang dabu yakung sini tong ta hingka ke nong na phunong na ang awa hingke tamu bithi belai se awa phunu lai bai lai to kuri ba ke nong sinari bithi belai tong ko ke arjaga ri khata ke to nong na phunong na kin ro ani obi din paithak jara nai tong de hingke ro bithi belai rong bo nugui manana. Tabu hingke ama ano naidi bithi snamui ri faikai bati bisingo nangke abo hingke tamo nong no phunong nai no paithak jara nai tong di tamu belai hingke abo bithi belai hingke gamsa be khawui bisingo hoki tongo ke tabu hingke sar satta tamui tong sar satta ni bisingo tongo phatar monakjak watui ni bagui hopung sapung hingke bisingo bo light rwima tongkha no bisingo hingke ang belai yakung sajakmani marwngke tongkha hingke puila wngkha yakung rorok bo mani tei pulibo hingke tabu hingke yakung jura o sawi tongkha tei himalaya oya wngkhe tongkha hingke yasku bo sawo aro bo sawo mohai wngkhe tongkha ta hingke himche malia kete se kulum bo wngkhe tongkha ang hingke kongrai bo manjak ke kulum wngkhe tongkha purano ekdom beram bai beram se wngkhe tongsa ambagi ang video bo kaham ke kwklai maya wngkhe tongkha daily video upload khaina hammani bo khlai simalia wngkhe tongkha jora maya tisi ang bo sorry ro hamya sorry jaya wngkhe tongmani bagui to tabu hingke kisa tongthok mahai wngkhe hoki bai sini. Yang fataro bo watui amsike wasu wawjak kha kisa komi mahai malik tisa se phursa sugui pura nusudung korlia chardike nusudung korlia amsike watui bai watui hingke ang bo kisa yakung ro sini paika hoki bai ke kutung khlai kisa tongtong mahai wngkha tabi kisa himui bo mankha hingkha abo koi gonta rok bo tongno saimya ko bo haifano tabi ke tongthok rok wngkhe tongo ang himui rok tongui mankha ta hingke yango hingke watui kisa thaka hingke ang nog tam phunukna hinui faika ang jeta yakung sajak furu ang thasingon rok no samana phunukna hinui sammani bithi belai hingke o bithi belai oro jaga o no eko hoki rwui khawui tisa gamsa bai khawui ang ani yakungo sinmani ta hingke belai ke tongthok suka hingke tabuk ang himui bo mankha hingke kaham no wngkha ta hingke sinfru tongthok suko lai bikri hingka ke o bithi belai bai no direct haike khaika ta ke tabu hingka tei kisa watui thakma hai mansi tei kisa kalaijak hingke yango ang chini tui busuk torkha tabukse ang nogni nokhor faijak sio nog bisingo mangno wngkhe tongkha watui bising hingke naidi pukhri rok pura tui longbui tongbaikha hingke tui se yang ordek kwsari tongbaikha hingke teibo haike no watui thakplai khe phaikha hingke obo tui pura pungui yang nog rogo kasa bainaikha sini amsuk pukhri kuthuk tongmasa tui kuplung wngkhe thangkha hingke yang fataro bo chung thangkhe nailainai hingke yango wngkha hingke pipe kaisa surui rijak tui yango kisa sarokna hinui yang bosta bo yasagui rijak agura rok thangka nangnai hingke oro wngkha hingke tui kupulung wngkhe tongkha ang phungo tei sari rogo kisa brush khaiti rok tei sari ko wngkha hingke kisa time pass rok khlai ang oro himui tongmani bwsak heleng rwna bagui hingke tui kupulung wngkhe tabuk wngkha ang tui himui malia oro je sal hamya tui himui malia koidin bo watui uano silia hingka ke ani o video buphor bwjani no nugui mano tabuk wngkha watui jorao no ang video salambai tongo video khlai tongo hingke ang yango tabuk hingke teibo himui thanai hingke nog bisingo mangui tongkha bang hingke kisa kulum bo hamma hai wngui tongkha amsuk hamya kumke kisa sari mahai wngkha ta hingka khe ang yang fataro phaina musungui tongkha hinui ang yango tui kotor rok nai tongfaikha sati kaisa tui hingke oro wngkha mai o banai tei tui kupulung no wngtongkha haifano buini yang ni nungma aswk to tui torlia chini oro ta hingka khe tabu hingke sari bo wngkhe tongkha hingke tongna bo sele suka kunu jaga bo thana kwrwi hinui hingke thui bo thubai lia sele suka hingke obo wngkha hingke khichuri mairung no nugui mankha na hingke bailingo ke obo wngkha kisa manmani balok wngkha ta hingka khe obo kisa mairung rok sitrangui tongkha hinui hingka khe ang obono kisa sakinai abono sakika hingka khe mairung ni alada hingke tei dal ni alada wngkhe thangma ang funukano hingke oro wngkha khe nahaidi oro khe mairung simi wngui tongkha hingke tei yang saka o wngkha khe dal wngnai ta hingke ang bono haike mangno khlai pai riri rwnai
ke wati jar te kijero rok sawi aram na ko haipana sung tini ka te kijero rok songu sali ang ka obon ke mairung ke samne bagi ang bono haike khlai kata ke mairung ke tal ke to kaham no ke abon ke khlai li ang ke obon hangka ke ang haike bono ang sak tam saki wo da hanai tam da am haike ang khlai tong ta haino haino ja to na dipor kaham dipor jarang ke tong ka hingkai nokha kosom kosom jar dik nokha kosom ke tong wati tis kalai nai wati thaka hani hinmale tis se wati kalai nai tong ka am se wati bai wati akai su ka tin bahain hai phai pinai joten na sanja kaham ke sanja jara ke ani bosai sokpai ka bokwai ni theka sokpai ka posting ni ge sokpai ka hangkang kai no karen robo thango phayung tang man bagi boni laptop jar street ka ge bo office ni kam ro khlai nai ge yang do kalam hangkang ke boni rain kutro frani ri ka wati manje ke phai ka bo te yang ko bon bag rok tong ko ke te bo tam tui fei no nang phunuk nai nge bo gisa khati ro khai tui fei ka ka bo ka kas kisan cha jak nai tong ko ke te mo sorok tong ko ta ke ang ta bo abra ti no kan te direct thang sin nai bo hingka ke ti rok tu ku tong ko ta wati manje ke phai mane gen no kan te sope ka hangka kai no ani dot chikon san ang sar sri dikha ke ekdom charge pai jak ka sak singi tong siwa ke karen batong ko bang ke ka charge full ke narik sinai ka bo ke an bagai ke amen bagai ka isa tong ko ta an bagai ke tor chikon te hingka ke obon ang kam nango Hello everyone, phung kaham dog no gakai tini gakai to belek na sal kaham tang kha wati ba asuk wati phaimang tini ke sal ke chung sal kaham ka no ka ro te sal butung goi tang kha kyang bo thuma ba sawai tingge kisa him ka ka mukhang ro se ora asu goi tang kha ka ni skin belai problem ang goi tang kha bothai thayo ge ti dak ang go ma hayang goi tang kha hangke koklum pai man le kongre man jagi ti khang ke yang an bu se hingkang kai bo o misin thi khlai tong ko ke obo hingkang kai glucose ni ka sel check khajara mesin naman da ke bo thi khlai tong ko online ti namani ke tabung ke sing no check khai man ka sub center ro ko thangna nang le ya ke bo hingke kai ko kam khai tong ko ke sing tau phungni mairok salai nai ta tau hingke phungni bo mai jai pe khaba hingke ri rok kisa sugui ronai ke salto kisa tung khamnya ni slai tinti kisa kusung khata hingke ri rok kisa sugui rigrana ri rok suja ke balok pai suka watimang ko ekdin hingka ba ri kisi mang hingke jong fran ri ka ke tapu ke to tin ri jeta tongmani jeta ri suja ke ko ekta tongmani sugui ri rigrana ke saldo kisa kusung nangai tongkha hingke ri rok sugui malai firan tini hingke salbutung kha koyekdin saltung kore saltung sinia ke tangmane 3-4 din saltung sinia ke tini hingkang kai sin orabor scrap rok no phurani ri ka salbutung suka bangkai rabo ko satung nain bage bahi manam tong tong bai ka obostha ni hingkang ke max melon busli na bo phurani ri ka satung ko ke yang ko ke dangdal kuplung nong suka ri am suka suja ke balok bai ka 3-4 din hai to ko wati mang ke ba am bagai ri robo am suja kleng to ta ri kotor rong ke yang amang ka ti tukunan bagai ta bo ready ngai tong ko ri rok te tong ko ta hingke boni angko chuan rong bo phrani tongko satung ko hingke ani bo kam pai kha ba phungni rok suka tabo ke maisa bai mani bithi rok kisa sagrana abo hingke kam paioi sapsa berekrana karen bukri hingke ba no tongkang kai bela thwan musungte bo suru durbor nganai hingke logi kisip kaisa tubi ma phaika yang digi berai tongkana hingke 10ta 10:30 tam hingke dubuni maim rok songani suru khaija no hingke bela tungphla yang rerok baik sap time pass khai tong phaigrana tabung ke ang baji songnor sokpai jak osere busabe kisa thunggi tong tonglai light bai mu thunggi tong bono rom rui tong kata rom mayangi tong kan kam pari kang no sokpai ka maimi bo songnan jora nangai tong ka ke apel thaisa mane ke apel kisa saina gana salbu tunggi tong ka tini ke dono kha poriskar suka ke asuk tin wating ge tung khang ke bo sori tong the angai thango ge je ani apel no bang rai pe ka bukur raya wina berendom kuting sukong ka ba ha ke no ang abun sa sinai ge abun poding kang kai ang tabu ke mu songnan bagar ready khalai tongo hingke didi pore moi song sinai ta hingkai tini hingkangke ang jinga bai a song sinai ani mosla rok no ri pekha ke tabu hingkangke ani moi rajak no oro rei renai hingke haike rai dikha 3-4 tor rakha hingke aboni pore hingkangke kaisa moi tam khaina nai hingke akaran tei tomato aboni chutney khainai hingke tei aboni logi tongo moso kuthi se renai ang moso kuthang relia hingke moso guri to chungsai ambagi ang ko moso kuthi no ri dikha ta color kanan bai kchak ke tei yobo yogo ambake moso yok
khlai ang bono tingko mosting baza khlai ri na ke kara chikon chau na box ri dekan koron thok rui orono khaisine hingkang kai no ani te ani mui hingkang kai muni se paikha hingkai obo hingkang kai chutney khaimani bo muni paikha ekdom do bahai motom motom muksuka ke berma to relia oro akran sitong ko hingkang ke bang oro berma relia ta akran hingkang ke loktia akran ta tamjani hina abota amno reidika to jotono no sari kaham hingke sari jora ang bere tong tong phai ka yango hingke oro hingkang kai awan takna nai tong suwan takna nai tong kata ka obo hingkang kai tuisani bini binana ta hingkang kai ani hingkai to totoi singkhai to totoi hino hingkai the bot amno sugui pai hingkang kai tabo khai takna ni bagai obo no ko mo phunai tong kata hingke yango hingkang kai suwan keran abo bai bo mix khlai ko khainai ta srabya jat khlai hingka tabo khai borok kiting kiting khlai tong kata abono takna ni bagai hingke ang bor no oro chuan suma khon khnawi na kasai phayoti se karon bo kori hingka ba hingke kaham kaham ke takai tongkha kisa kotor kotor khlai no hingke borok hingke nokon chuan rok sugota hingke kaham kaham hingke tongkha ke kabang mana hingke tik jar bo kisa amhai kapla khaina nango hingke borok tikota basi bekani takai tong tong lai hingke ang babono nai tongkha bono achuk tong tutui no tabo hingke ang ayang basi songne ro thangai hingke phaikata sarik ni wene dubuni maisai dubun tiktu kui maisai thuka ke thongba jakha kai karen kri hini ka bong yang ko isam thuk ke subun khona khana hle ang thangata ngai sandal tikle kana yang berekra ngai ar suan nok tamon nai phai ngai tabo ngai to ani loge bot ko chopro go bazar thango ke sam bazar khain nai ngai ani pokara chung ne hangkai ba talu o thango yong songna ro ngai nok be paye ke tamu yang khedi ki srap sa bere tongana serai rok bai ngai kokhai khen din ka pe tong kuno content kring tong khanong nang video katal khai tui funo an bai ngai ang abo ang je ani ayang para thang sa ngai te asuk brok kata rok te jaga kata rok no niya ke korong khai te songte ro sate ro kono no aba haing to kata kai ang je phai no thang kai fung ka nok te ki samasa video rok juda no imana no ngai phai dis jung sap sa koroi bere tong kana himi tong na khedo ngai korong jung hi mata korok sam ka khrang ngai tong ku ayang ke jarai tong na hande tabung ke salwa hapka chini otok rok ba happai kya to khuk ta kri nge sing oral to ni ri ro sing jeta rubber rok ta mani or jaka wana ta ke ulo ke chuk ta khuk rok painai rubber to ni khang ke kini kini na happai ka kufur bai kesak tok lamasa tok mamasa nge ang amon da ga soi or talari rai nge fungo ke sing tisa khologi bong ro fiogari ro ta ke sari go ke borok no khologi to ni khang ke habuta ke am hai nge talari ri grana tabo hingke ang bo sari ni tirok tugui paikha hingke bazar thangna ro sopaya kho hingke yang ke tau hingke tok chobui rikha hingke yang gai ama hingka ke sari ni satar sogoi tongo ta ke karen bo phaya ko pura monakjak hingke tangka amsa tiktuk mas asa aram nangli ata tamne hingke tiki krang khlai logo logi ke khoki matu golia blanka syntax ts matu go siong ke sikse kongrai ngi tongka am asa tikitang putu kura yang ngi tongka ke lukulum ngi tongka ta ngi tum beram pai beram mang sangi tong shuta hamma se silai se kosto ngi tong kusumani bagai tese mohajoro rogo kusumani rok manca kan ke beleken kosto ngum kusunan kosto ta tamni ke success ngambla gang tam nasing ke tong wan do gino tam ro tui phaino yang watin ke buwate sanja jengge tongkha karen bo phase phaile je phungni thangmani hingga yang bazar thanai ro bo sopaika ke yang pura chardigi no ongka monak ngi tongkha ke nokha bo ti kisan bagi no sijak yang ngi thana khati kisa tongkha kai no hingke bo bike no direct no ongka nuka ti sari rikha uloti barbati sana nangya hene hingke obo hingka ka bor tam ti pheka gai thanda nangna hani saman to chikon ti no ti pheka ang pasu kebang tundung maya belangka ke abo ti pheka ke te o paper besin ni ke ani kisa sajak nai tongo ke obo hingka ke basmati pulao hinmani apno bob tui pheka ta tui phaidi ni samani ba tui pheka hingke ti se srap sa tongmanle ang muri bai cha chu chu chaw kha hingke tini ni blog no ang orono paire de sinai katal video to bi no bai ang malalai firane hingke jotona no har kaham ani video na sing tong dite ani video nai tongman bagi jotona no hambai karen bukuri karen bo phalia jotona no har kaham bye bye